Ministru Asuntu Kombatentes da Libertasaun Nasionál kolabora memorandum ho ekipa husi Hospital E-Health Malázia, tanba veteranus barak maka bá halo tratamentu saúde iha Malázia. Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Júlio Sarmento da Costa Metamalik, hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Caicoli, Dili, Tersa ne'e. Nia dehan teknikamente operasaun ba veteranu sira kona-ba fuan, tanba ne'e nia halo koordenasaun ho Hospital Malázia, tanba maioria veteranus barak maka halo tratamentu saúde iha Malázia. Esplora halo orsamentu balu husi orsamentu ne'ebé loos moras nian. Ratifikativu ne'ebé imi rona karik dehan 2.5 ne'e, ami esplora fali husi hodi sustenta fali to'o agostu ba to'o dezembru. Atu hateten katak ita gasta osan barak, veteranus gasta osan barak, hodi halo tratamentu. Tanba ne'e mak hakarak ka lakohi, ita halo ezersísiu ruma, atu bele entende saida proposta ne'ebé mak sira iha, i para depois redús volume, ita-nia moras sai mellór. Tanba Timor, la'ós veteranus de'it. Kuaze Timor, i povu Timor sai ba halo tratamentu ba iha Malázia, Indonézia, fatin rua ka tolu. Natalinha Lopes, STL News.